Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita awali pengajian kita ini dengan baca Suratul Fatihah dan Salatun Natatain. Semoga pada pagi hari ini dan seterusnya kita terus diberikan rahmat, diberikan rezeki, kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Li Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anam wa li sairi ikhwanihil anbiya wal mursalin wa alihim wa ashabihimul kirami ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. لصاحب الحزب مولانا أبي المدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد البنشري الأمبناني المشهور ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضيين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, puji beserta syukur silaq tidak henti-hentinya tiang pelungguh sami ngucapang puji syukur nike kulenjuk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana karena dengan limpahan rahmat, taufik hidayah, serta inayahnya jua, alhamdulillah, tiang pelungguh sami niki boleh hadir leq kelemaq niki, tentu ndeq naraq lain melainkan tepite ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami kelemaq niki dan seterusnya terus tercatat jari dengan tekun istiqomah gawe kebagusan, tekun istiqomah jalani segala perintah-perintah Allah, jauhang segala larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Jadi mudah-mudahan tiang pelungguh sami endah dipanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan mati husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali salawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat, adeq mauq bae pengakuan baginda Rasul, kita niki termasuk golongan umat yang dirindukan beliau dengan mendapatkan syafaat beliau dengan syafaatul uzma. syafaatul kubra, predikat masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ampura karena kondisi mungkin cuaca nggih, jari radet niki keterima peralihan cuaca panas ojok nyet, kan. Jari selapuq tiang doang wah pire jelo niki batuk pilek, karena tiga lalu, biasa lamun leq daerah tiang pelungguh sami niki peralihan leq tiap tahun. Laguq lamun leq daerah Mekah niki ane panas, sekian tahun panas. Panas terus. Terus makin menurut ramalan cuaca, Mekah niki mulai dalam keadaan dingin yang luar biasa. Direk ngoneq musim dingin leq niki 8 tahun. 8 tahun terus. Nah, niki ruen perubahan laguq alhamdulillah, lamun leq daerah atau negara pelungguh sami niki jaq ndeq panas laloq, ndeq telih laloq. Lamun leq Mekah munyi kalau telih, santer telih. Luar biasa siq telih. Nah, niki panas, santer panas. Nah, laguq lamun leq Indonesia jaq alhamdulillah. Nikilah masalah sopoq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami niki irup leq negara Indonesia niki jari pertengahan. Nggih. Sesuai dengan apa yang kita akan bahas. Leq kelemaq niki kita lanjutkan pengajian kitab Khasaisul Ummati Muhammadiyah niki, yakni pembahasan tentang tiang pelungguh sami niki tejariang jari umat Nabi Muhammad, ja'alahum ummatan wasata. Jari ite niki termasuk umat saq tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teparan aran umat pertengahan. Mbe kenan umat pertengahan, ndeq tejariang umat saq santer siq keras, ndeq tejariang umat siq santer siq, napi aran, meremehkan segala perintah Allah. Artin tejariang te niki gaweq segala macem perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq saq artin saklek, mbe kenan saklek niki, ya pokok keras. Nah, ndeq endah jari dengan ceroboh, mbe kenan ceroboh, girang laloq ngeremehang. Ndeq mantan umat laeq kan, girang ngeremehang. Padahal diberikan nikmat yang luar biasa. Laguq alhamdulillah, lamun tiang pelungguh sami tejariang ummatan wasata. Sesuai dengan napi dalil atau pernyataan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, jamaah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakunar rasulu 'alaikum syahida. Nah, niki manik Allah. Yang demikian itu aku jadikan kamu ummatan wasata, umat pertengahan. Litakunu syuhada 'alan nas. Ya, kejariang kamu nu manik Allah sebagai saksi leq antara manusia, manusia saq araq leq dunia niki. Nah, jari ite niku umat Nabi Muhammad, eraq ie jari saksi di antara umat-umat sebelumnya. Ya, kelebihan. Wa yakunu rasulu alaikum syahida. Aku jariang rasul. Ya, rasul ini termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu besok, ya, menjadi saksi. Nah, niki kelebihan ite umat Nabi Muhammad, ya, jari saksi eraq ketika umat-umat dahulu, ya, akan dihadapkan di hadapan Allah, tampillah umat Nabi Muhammad. Ya ampun, bukti bahwa tiang pelungguh sami niki tame surga pertama kali. Ndeq araq berhak tame surga kecuali umat Nabi Muhammad saq pertama kali. Kan sampun tebicara di dalam hadis bahwa baginda Rasul eraq waktu jelo kiamat niki, beliaulah yang pertama kali akan dibangunkan oleh malaikat. Demen terjadi kiamat. Beliau tejemput siq malaikat niki leq makam beliau yang ada di Madinah. Ya, taoq langsung salam malaikat. Wah, Rasulullah dibangunkan manusia pertama kali leq dunia, eraq baginda Rasul yang akan dibangkitkan leq eraq waktu saq kiamat. Ya ampun. Bebase beliau, "Mbe ye umat?" Umat doang tebete. Tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad. "Mbe umat?" Ie base. Ini apa te salahin? "Mbe umat?" Nah, karena baginda Rasul akan merasa bangga, akan jadi kebanggaan leq hadapan para nabi dan rasul eraq tentang umat, umat beliau ie doang jadi kebanggaan. Karena nabi jadi penentu. Tiang pelungguh sami niki umat Nabi Muhammad jadi penentu bagi umat-umat saq lain. Ndeqman araq berhak. Waktu ente tekumpulang, kita dihisab, selalu umat Nabi Muhammad tiang pelungguh sami doang. Ya, niki diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai-sampai ketika akan masuk nanti ke surga itu adalah Rasulullah yang jadi pembuka pintu surga. Ya pun umat, tiang pelungguh sami umatnya, baru umat-umat Nabi dan Rasul saq lain. Nah, niki kelebihan. Terus selanjut, menilai dalam kitab niki, Yusrus Syariatu, Yusris Syariatu Muhammadiyah. Yakni tiang pelungguh sami teican kemudahan menjalankan syariat selaku umat Nabi Muhammad. Tegawe syariat perintah Allah niki ndeq tuah tepaksa. Sesuai dengan kemampuan. Berembe jaq tetaoq. Dan niki kelebihan. Mbe buktin leq dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 185 Allah bemanik, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah menginginkan kalian itu kemudahan. "Wa la yuridu bikumul usra." Allah ndeq doang, ya, menginginkan kesulitan. Dan niki kelebihan tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad. Manik Allah, "Innallaha radiya li hadzihil ummati yusra." Sungguhnya Allah redha terhadap umat ini, umatku base, yusra, kemudahan. "Wa kariha laha usra," ndeq doang kayun Allah epeng te kesulitan. Jadi niki, mbe buktin jamaah? Dan tiang pelungguh sami niki gawe jalani kewajiban niki ndeq sulit. Contoh kewajiban salat doang. Ndeq naraq paling mulia leq antara perintah Allah adalah salat. Lamun perintah puasa, zakat, haji melalui malaikat Jibril. Silaq. Mbe kewajiban saq teperintah, wah ntaq disampaikan oleh malaikat Jibril melalui wahyu Al-Quran. Laguq lamun perintah salat, jaq langsung baginda Rasul tutus langsung menerima Isra Mi'raj, beliau menerima perintah salat. Nurun sareng keperlu sareng salat niki. Kewajiban salat. Laguq walaupun menuntang kemuliaan salat niki jamaah, ternyata waktu saya gawe sesuai dengan kemampuan. Itu ada suruh ande ndeq mampu nganjeng, harus tenganjeng. Lamun umat lain ndeq, ini yang tentang perintahnya iya. Yang kanggo doang ya, selain dari itu. Ia buktin bahwa tiang pelungguh sami tejariang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudahan leq dalam menjalankan syariat Allah. Silaq baik. Lamun lalo musafir bekelampan, silaq. Apakah kita harus salat sesuai dengan perintah Allah? Ndeq. Ternyata anden empat rakaat tesuq kanggon side ringkas jari dua rakaat. Kanggon side kumpulan salat dalam satu waktu. Niki ruen kemudahan. Anden niki kalau uzur sakit, ndeq tao nganjeng, suruq te nyengkung junubne. Ndeq tao nyengkung, tesuruq tetokol. Ndeq tao tokol, tesuruq tenyelili. Ndeq tao nyelili, suruq tetindoq. Ngalaq. Ndeq tao ngalaq endah, suruq sekedar isyarat doang. Nekejep meleng, apa ente tao berisyarat care sembahyang. Sampai-sampai nekejep meleng doang, wah keberat kan? Tesuruq salat pakai hati. Boleh dalam angan teringat. Dan nuruan kemudahan. Lamun umat lain ndeq. Dan niki perlu gati kita bersyukur jok side Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa ite ni tejariang umat saq memang ndeq naraq paksaan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ndeq doang yaq tebebani suatu hukum melainkan sesuai dengan kesanggupan. Ndeq doang yaq tuji side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala siq sopoq musibah melainkan ite nuah taeq mampu terima ujian. Ndeq doang yaq tuji siq tidak sesuai dengan kemampuan. Silaq bae. Ya ampun, kadang ite saq tebing ujian niki Allah ndeq turunang ujian lamun ndeqman tao terima. Ndeqman dan umat lain diberikan ujian yang luar biasa ujian. Alhamdulillah. Dan niki ruen keistimewaan-keistimewaan tiang pelungguh sami sebagai umat Nabi Muhammad. Terus selanjut, kamalus syariatil Muhammadiyah. No. Selanjut, sempurna syariat yang telah diturunkan Allah kepada tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad. Kamalus syariati, sempurna syariat. Mbe buktin dan sempurna syariat niki turun. Manik Allah dalam surat Al-Maidah ayat 3, ketika niki selesai gawe haji wada baginda Rasul, haji perpisahan. Ya ton turun waktu nika leq Padang Arafah, ayat saq terakhir turun niki. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Ya, ayat saq terakhir turun, ya. Pada hari ini aku telah sempurnakan agamamu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, dit wah taq sempurnaang nikmat-nikmatku. Wa raditu lakumul Islama dina, dait wah taq ridai dan agama Islam nu ie jari agama. Ya, manik Allah langsung. Usila, benten teaq ragu dan hanya satu-satunya agama yang diridai Allah adalah agama Islam. Kenikmatan yang luar biasa. Timbul pertanyaan jamaah, oh berarti lamun Nabi Adam, Idris, Nuh, terus sampai Nabi Isa nu apa agama? Islam. Agama Islam. Padahal cuman syariat berbeda. Dan ini Islam. Nabi Adam agamanya Islam. Nah, ya ampun, manik Allah, Pas demen Baginda Rasul selesai gawe haji wada, menandakan bahwa tidak lama Rasulullah itu akan tinggal dunia. Yang kumpas demen wah turun ayat niki, jamaah, saq paling sedih, nangis luar biasa para sahabat. Ini menandakan bahwa ndeq ne ngoneq ite nu tinggalin siq Rasulullah. Ia pun selapuq bis milu nangis. Pun iya ni, karena apa malik yang wah sempurna agama seni. Syariat wah sempurna, ndeq naraq malik yang petaq. Ya ampun, terus para sahabat nangis sedih, oh tentu. Nah, tidak lama kemudian Baginda Rasul tinggal dunia. Nah, inilah bahwa Allah telah menyatakan bahwa syariat kita umat Nabi Muhammad wah sempurna. Ndeq naraq yaq tepite. Ndeq manten umat-umat saq lain, jamaah. Lamun umat Nabi Isa hanya dia berdakwah khusus untuk kaum doang, kaum Bani Israel. Ndeq kanggo berdakwah jok menyebarkan ajaran selain di Bani Israel. Tidak ada kewajiban. Bahkan perintah Allah di dalam kitab Taurat, kitab Injil niki wah jelas. Kau harus peringatkan umat. Laguq lamun kita selaku umat Nabi Muhammad atau Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah, menyampaikan ajaran syariatnya untuk seluruh alam, untuk seluruh dunia, untuk seluruh manusia. Kan silaq apa ya? Ayat-ayat yang turun waktu leq Mekah niki. Selalu yang dipanggil adalah manusia. Ndeqman dengan beriman dipanggil. Turun ayat leq Madinah ya, "Ya ayyuhalladzina amanu," dengan-dengan saq wah beriman. Iya. Laguq saq pertama kali ente empoh diseru oleh Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Eh, manusia, ndeq nuah. Ya tempoh kena, dengan Arab, ndeq nuah. Karena Rasulullah lahir di Arab, bukan hanya untuk kaum Arab. Tidak. Ternyata Allah, perintah side Allah Subhanahu wa taala untuk menyeru manusia selapuq di dunia. Yang pun ndeq naraq sebenarnya alasan manusia yang ada di dunia ini tidak menjalankan syariat Islam. Ndeq naraq alasan ndeq nol. Eh, kembe aku jaq masih mengikuti ajaran Nabi Isa? Ndeq araq. Cukup Nabi Isa ketika sudah meninggal dunia, sampai di sanalah syariatnya. Ketika Rasulullah datang, ikuti ajaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tejariang siq Allah Subhanahu wa taala umat wasatan, ndeq keras kan? Silaq. Pun solah batur, solah jaran. Ternyata solah. Walaupun seagama lah lain. Memang itu ajaran umat Islam. Ya tetep perintah, ya tetep aja. Si Baginda Rasul kan, "Lakum dinukum waliyadin." Nah, untukmu agamamu, untukku agamaku. Ya, ini cara seselingan. Lamun kaitan tentang ibadah, kita tidak pernah sentuh bahwa tiang pelungguh sami ini kita jariang umat Nabi Muhammad pertengahan. Arti ndeq keras, ndeq terlalu meremehkan. Nah, demikian juga tentang syariat yang diturunkan oleh Allah sudah sempurna. Napi side boyaq leq dalam Al-Quran wah araq, ndeq naraq malik. Bahkan mau cari Allah Subhanahu wa taala sendiri. Aneh. Memerintahkan, sukun kepete ke Tuhan selain aku, kata Allah. Gitu, gitu. Nah, ini membuktikan bahwa ajaran Islam itu wah sempurna. Timbul pertanyaan, jamaah, akan lain. Ndeq naraq HP, ndeq naraq montor. Silaq. Apakah itu menandakan bahwa agama Islam itu tidak sempurna? Ndeq maraq nike. Wah ntaq araq. Laguq tentu sesuai dengan zamannya itu wah ntaq araq. Tanda-tanda bahwa ite ni tukun-tukun dateng. Coba lain doang zaman dengan toaq. Wah tewarana. Lemaq baing, lemaq anak. Tukun-tukun dateng, batu jari kepeng, batu jari emas. Itu tuh silaq baik, batu kan tejual. Ya side beli emas, ya side anu mau kepeng niki laguq tentang pesawat terbang. Wah, lebih julu umat Islam itu tahu tentang pesawat terbang. Bahkan ini dalam kitab, mohon maaf, nggih. Ternyata baru tiang tahu penemu kapal terbang pertama kali piaq nerangkan kapal terbang mun nyobaan. Iya, sarat sebab meninggal dunia ternyata ulama niki. Leq waktu, leq tahun 200 Hijriah, araq sopoq ulama aran Ibnu Parnas. Iya cobaan terbang. Miaqan, miaqan. Tapi aran rangkan pesawat. Laguq laeq teparan jogang. Aran zaman dengan. Teparan jogang, dalam mele dukung ya kaya. Ibnu Parnas niku. Dan karena memang dia cari dalam Al-Quran. Bagaimana Buraq waktu Isra Mi'raj niki, dia terpelajari. Mun miaq nia. 15 menit terbang, meninggal dunia terus kaya. Teri. Karena, nah, itu menandakan bahwa ternyata lamun dengan penemu kapal terbang paling tahun 1900, 1800, lamun umat Islam lebih julu 200 Hijriah penemu kapal terbang niki aran Ibnu Parnas, hidup pada masa 200 Hijriah yang menemukan pesawat terbang. Laguq laeq teparan jogang sih. Pada zaman nu karena dengan ndeqman kata, apa antara lu pegawean, laguq merancang, wah, rancang pesawat, mun nyobaan kan, wah, apa kaya, muni dalam kitab suatu riwayat, wah, kurang lebih 15 menit terbang tuan, mun nepuk. tinggal dunia. Nah, ini membuktikan bahwa ajaran Islam itu sudah sempurna. Apa saq terjadi mangkin, wah tak tertera. Cuman ite ndeqman tebeng kemampuan ilmu pengetahuan tentang napi aran ilmu seperti mangkin. Di dalam Al-Quran sudah ada. Maka leq sopoq hadis jamaah, bahwa pesan Baginda Rasul, eraq waktu saq turun Imam Mahdi, ie tebaiat tuleq Mekah, laguq mun lalo ojok Madinah, baun lito late sejelo antara Mekah kance Madinah. Ie pesan Rasulullah, 1400 tahun yang lewat, bebase eraq Imam Mahdi, wah saq selesai tebaiat, dia pergi ke Madinah hanya satu hari bolak-balik. Silaq. Lamun leq waktu niki kan bengaq para sahabat, araq sopoq ulama menerjemahkan, oh, eraq. Berarti Imam Mahdi no yang tunggang jaran, jelap-jelap, ndeq baya betelah pun. Laguq dibantah oleh ulama yang lain, berembe pun kejelap jaran belai. Ie basen sopoq ulama niki. Berembe pun kejelap jaran belai, ndeq betelah-telah, paling ngabon dateng Madinah 2 minggu, bahkan sebulan. Ndeq betelah-telah antara Mekah kance Madinah. 2 minggu sampai sebulan kadu jaran. Doang santer sing ngebut jaran. Aneh. Udah apa? Ternyata makin terbukti. Napi basen Rasulullah lain. Dan eraq Imam Mahdi baunen, ya, uleq lalo ojok Mekah Madinah sejelo basen. Makin sudah terbukti. Wah, jamaah. Silaq side lumbar umroh. Araq kereta cepat. Ya, paling andene sejelo no ya 8 jam ya cocok. Cocok itu 4 jam. Balik tulak 4 jam kan 8 jam. Sejelo jelin silaq. Nah, itu sudah ada dalam hadis, dalam Al-Quran. Apa teboyaq tentang HP, tentang cuma ite ilmu pengetahuan belum mampu kita akan gali di dalam Al-Quran dan hadis. Dengan Islam doang pertama kali dulu. Niki, ya ampun, dengan yang luar dari agama Islam penemunya. Padahal banyak ulama-ulama Islam penemu, ya, tentang ilmu pengetahuan. Terus saq keenam, nuruhum yas'a baina aidihim. Kelebihan tiang pelungguh sami, eraq etican cahaya yang akan berputar-putar di antara kedua tangan. Mbe taon? Eraq tuleq surga. Keketuan Baginda Rasul, berembe care dia kenalin umat deh. Padahal side ndeq tuah bedait, termasuk ite kan ndeq tuah bedait pada masa Rasulullah. Berembe care dia tanduk umat deh, hai Muhammad? Beliau menjawab, eraq sudah ada di dalam Al-Quran. Sudah ada di dalam surat At-Tahrim. Yauma la yukhzillahun nabiyya walladzina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aimanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana. Di dalam surat At-Tahrim ayat 8. Yang menandakan bahwa ite lemaq tetanduk siq Baginda Rasul bahwa ie enten terjadi umat, ie cirin umat Nabi Muhammad, bercahaya jamaah. Tangan-tangan niki bercahaya. Apa endah? Wajah. Bekas air wudu. Walaupun saq ndeq wah bedait kance Rasulullah. Oh, menandakan, oh iya, wah nu umat. Berarti sukun cahaya. Bekas air wudu. Bekas sujud sholat. Ndeq khawatir. Sudah dinyatakan oleh Baginda Rasul endah leq sopoq hadis. Inni a'rifu ummati yaumal qiyamah. Aku nu yaq kenal umat eraq leq jelo kiamat, min bainil umami, di antara sekian juta umat-umat saq lain. Iya, basen Baginda Rasul. A'rifuhum yu'tauna kutubuhum bi aimanihim. Wa a'rifuhum bi simahum, semuan juaq di kiri, bi wujuhihim. Kenal umat kenu di wajahnya. Min atharis sujud, karena bekas sawah sujud. Sukun sinar. Cahaya wudu, mun tebisoq, nah, niki ruan. Salah satu hikmah kenapa kita diperintahkan untuk mencuci tangan sampai atas siku niki. Karena ie jari bukti, lemaq ie jari penanduk enten ite nu umat Nabi Muhammad, syariat perintah berwudu membasuh kedua tangan sampai ke atas siku. Wa a'rifuhum binurihim yas'a baina aidihim. Dait endah yaq ke kenal leq umat kesenu dengan cahaya-cahaya mereka yang mengelilingi mereka di antara tangan-tangan mereka. Niki bekas air wudu wah. Nah, niki dia ndeq khawatir, dia ndeq, tapi aran yang merasa khawatir dia ndeq kenal siq Nabi Muhammad, Baginda Rasul. Insya Allah, dia sudah nyatakan. Walaupun saq ndeq bedait kance umat eraq, di antara umat yang sekian miliar di padang mahsyar, tetap ya, napi aran kenal leq umat kesenu. Allah Subhanahu wa taala alam. Insya Allah, tema te lanjutan ojok yang kesabian, yang ketujuh, kaunuhum khaira ummatin, ite ni terjadi yang sebaik-baik umat.